BMBC Group ni sosiyete y'ubwubatsi igizwe n'izindi sosiyete zihurikiye muri yo. Ikora cane cane ibijanye n'ubwubatsi kugira ngo igihugu gise neza, kigire uburaro bwiza. Hano mubona ni ikibanza gitunganijwe neza bise Diaspora City Gahahe. Ni mu gisagara ca Bujumbura. N'amazu meza yubatse ku buhinga bugezweho wohora uraraba. N'amazu ageretse kabiri arimwo inzu 100 ageze kure mu kubaka kuko abambere bobo baziguze baje bamaze kuzishikirizwa kandi barishimiye amazu yabo. BMBC Group ikubakiye icitunganya neza inzu, ibiyigize vyose, ibitanda, ivyankenerwa vyose, ekipema yose. Wewe uzana impuzu gusa ugashika utora imfunguruzo. Televiziyo y'igihugu yarashitse muri kino kibanza kugira ngo turabe ko ivyo twumva bavuga ari vyo, kanatsinda ngo inkuru mbarirano isumbwa niyo wiboneye. Amazu baracabandanya, hazoba hari vyose. Ukeneye kugendera ababanyi baratunganije ubuyira ku buryo utazorinda kuguruza ababanyi. Pisine yo hejuru barayiteguye aho abantu bazogera bidagadura. Umuyobozi wa BMBC Group aratubwira uko bino bikorwa vyatanguye n'icizere abakiriya biwe bafise. Ngahantu munsanze ni muri Diaspora City Gahahe. Ni mugambi wo kugwiza uburaro. Murabona ko igihugu kugira gitere imbere gise neza kirakenera uburaro bwiza, ahantu aba expatriés, aba ingenzi, abantu bashaka kuryama hari ordonné nkaha. Rero nahantu turiko dukorera umugambi wo kugwiza uburaro, hazoba hari uburaro 100, hashobora kwakira imiryango 100. Ntihazoba, urumva harashobora kwakira imiryango 100 kuko urumva mubona ivyo mwadusanzemo turiko turaheraheza. Rero aha mu Gahahe nari nezi byo kubaka, nkura ndanabikora, ndavyiga, narabikora mpejeje amashuri ndabikora. Hanyuma rero narabona ko hariho inkenero mu gihugu y'uburaro bwiza, y'uburaro bwiza, y'uburaro bwa kijambere, kubera turiko turakora mu ma chantiers atandukanye. Ndi umufundi kera, ndi umunyeshure, waraca ahantu ukabona umuntu ariko arubakisha inzu bayimwononeye. Ndavuga nti rero reka ngire umugambi nkiri kw'ishure uko nzokora société yubaka amazu mu buryo bwa kijambere. Hanyuma rero urumva ukiri umunyeshure we ufise ikirato kimwe n'iki, nta buryo uba ufise. Hanyuma muri 2012 nca ndashinga société kugira ntangure kurondera akazi nze nkore wa mugambi niyumvira nkiri muto. Hanyuma rero muri 2020, kubera kuva muri iyo myaka 2012 maze kubona ko abantu benshi ba mbere bafise ibibazo byo kubakisha amazu ari Abarundi bari mu mahanga, maze ko twaciye mu ntambara benshi bakangara. Hanyuma narakoze mu ihoteli gatoyi, nkaza ndavugana nabo kuri ordinateur ndi kuri réception, nkamenya ko dufise Abarundi benshi bari mu mahanga bataba ngaha. Abantu ba mbere bakeneye service zo kubaka za kijambere zipanze neza n'abantu batari mu Burundi basanga ibintu byabo nonekaranye. Hanyuma rero nkitanguza umugambi mu mwaka wa mbere, none maze kuronka uburyo bwo kugura ama ordinateurs ya mbere nk'abiri canke atatu. Muri 2020 rero twari twakuze dushaka kugura rino tongo turimo ryo mu Gahahe ringana hafi ya gitari n'inusu. Hanyuma abo ba diaspora twari dukora imyaka 12 rero bari bamaze imyaka batubwira ati twege, ukumva umwe ati jewe naraje kubaka inzu mu Burundi, mugo usanga banayubatse ntihafise impapuro, naraje kubaka mpejeje kuyubaka fondation sanga undi yashizemwo amabuye, ati narayubatse nsanga ntifise ibi na biriya. Rero ntimwogira nk'uko iburaya amasosiyete n'amabanki bikorana bigategura imigambi yo kubaka amazu, umuntu agenda agurira inzu isosiyete atari umuntu asanzwe. Umva vyasaba miliyaridi ntezo kwari gushora muri iyo myaka ya mbere. Rero tumaze kuronka uburyo bwo kugura kino kibanza, twaciye tukigura kugira ngo dukore uwo mugambi. Rero cyo turabwira ba bantu bamaze imyaka batubwira ati nimuturose ibi, titwarose ca kibanza, nimuze mwiyandikishe tubakire amazu mu kigwati gikwije ivyangombwa, kuko nkaha turiko turakorera inzu imwe imwe yose irafise titre de propriété, inzu imwe imwe yose irafise compteur y'amazi, iyo irafise compteur y'amatara. Ni ukuvuga hanyuma zubatswe n'abafundi bayobowe na jewe mbaze imyaka 15, mbere nka 20 ningahe, kuko nabikora kuva nkiri umwana. Harimwo n'abaza bandusha expérience, mugabo bayobowe n'isosiyete iri organisée, ku buryo urumva uko vyogenda kose tuguma dushikiriza amazu y'abantu batwituye muri uno mugambi batatuzi, bamwe bamwe sindanababona banyina no mazu tubuca dushikiriza. Urumva rero, murumvise diaspora si cyazananye, ni ukuvuga kuva muri 2012 twubakira amazu aba diaspora, nabo tukaba duhura ku mbuga, abandi baje mu vacances no bakaza kutugendera, bakatubona, tukayaga, bakumva service ni sawa, bakabona kirapanze, bagaca bavuga bati turabaha akazi. Ego, ni benshi cyane. Mbere mu myaka ya mbere hoho wasanga ari bafite igice kinini, kubera bwa mbere ubu amasosiyete abikora byo kubaka arabiye kuri twebwe, menshi aravuga nko ku mbuga ngo kanamenyezo ivyo akora. Rero abubakisha bafise amahitamwo, n'abamwe usanga benshi turasha experience mugabo bashaka kugira, mugabo bwa mbere twari nka twenyene, rero wasanga turiko turabikora, niyo twakwiye uburyo rero bwinshi. Ubu rero n'ubu twarabagumanye, kuko turakorera umuje muri mugahaye muri Diaspora City Gahahe, ariko turafise imigambi Gitega, turafise imigambi mu Rumonge, mu Cibitoki, mu Bwiza, mu Kamenge, mu Ngagara, hose turafise imigambi. Usanga abantu baza kutwitura bati je banki nkoramwo yampaye agacrédit, none ntiwoza mukanyubakira, ngirira ivyigwa, mfashe iki na kiriya. Abantu rero baragwiriye, mugabo Diaspora City ni kubera aya mazu ya kijambere cyane tuko turubaka nk'ayiza Gahahe, usanga ari Abarundi bari mu mahanga kenshi novuga bayashoboye cyane. Murazi ko pouvoir d'achat ngaho ari isanzwe. Rero amazu asanzwe kenshi tuba turiko tubaka mu parcelle y'abantu, kuko urumva ngahagurana ni parcelle, mugabo wewe umuhamagaye kubaka iwawe, igice c'iparcelle kiba kiri mu zishizimbuka. Rero aho kenshi usanga aribo dufise benshi cyane batwubakira, twubakira amazu. Iterambere ntigibwa, igihugu cyose n'imico yaco. Rero twarize bino byo kubaka, abatwigishije batubwiye ukuntu tuza turabihuza n'ivyo abantu turiko turakorera bakeneye. Nk'akarorero, Abarundi baba mu mahanga usanga baba n'ivyo mazu yubatse uku nyene, mugabo usanga bimwe bitameze uku. Rero mugabo twaragerageje kuburyo n'igituma babiziguze basanga zisa cane n'izo bamwe i Buraya muri Amerika. Nk'ubu turategura, umva hariyo amacuisinière, hazoba hariyo système yo gukoresha amagaz mu guteka, haba harimwo amatoilettes, ibintu bimeze neza, amazi. Murabona muzitembereye, nta ya matwi agenda aranyuragiranwa hasi atega abana mubona usanga biri muri quartier iwacu. Ibintu byinshi birapanze, amabarabara ko tuyakora neza, nta magi zidashoboka cyane, kuko nta hantu hakingiye, hari amacaméras de surveillance buca twinstalla ngaha. Rero naho bidasa neza cyane nk'iburaya, kubera hariho n'ubuhinga n'igihugu dukoreramo kitarashikira nk'ibi by'amabarabara meza, urumva aho indani ni heza, mugabo usanga aho umuntu aca abwira hashike ntihameze neza nkaha. Mugabo byinshi twarondeye rya confort y'Iburaya, naco gituma bazihisemwo, birabereye mbere ko byitwa Diaspora City. Zino nzu mubona ziri ku buringanire bungana na hegitari 1.5, hakaba hari inzu zizobamwo imiryango 100. Zirateguye neza ku buryo imwe yose ifise aho uraza imodokari nka zitatu. Zino nzu zisikuye neza cane ku buryo ivyumba vyagutse, équipement nziza cane, kanatsinda ni BMBC ivyitunganiriza ikabikora. Ubwogero bwiza n'ingazi buririra ko baduze mu mazu yo hejuru zitunganije neza. Abarundi baba mu mahanga nabwiye ko hariho nkamwe ntagira mbona turiko tubakira amazu ngaha, buca bayinjira bazibonye ku mbuga muri iyo myaka 3 iheze, bakatubwira bati BMBC twabonye umugambi mugomba mukore, batubwiye ko abantu babizigirwa, bati ngomba ndwike mwene wacu canke data wacu canke papa wanje aze kundabira aho mukorera, arabe ikibanza muri kabakara mukuru kimeze, hanyuma niyambwiye ko yashimye nca ndabwira ngo nugiye contrat, kuko ni contrat tuzishinyira ku mu buhinga bwa none. Kwatanga contrat ku ma mail, ukasinya, nabo bagasinya, tugatanga kubaka inzu y'umuntu tutazi. Rero uwo muntu birakenerwa yuko rero turamwereka aho tugeze. Ntihajya mura dufite igisata ca communication c'abantu bafotora bakarungikira abakiriya bacu ati tugeze ngaha. Hanyuma wa muntu kenshi baba baratumye aza kuturaba ubwa mbere, uza wumva haciye nk'amezi 3, tewe ejo ryaje uza kuraba inzu ya mwene wacu aho igeze, agaca asimba. Ibi mbere byarafashije, ijambo ry'Imana asubira inyuma, byarafashije abahini babo b'abantu, base babo b'abantu. Urumva ahoye amazu y'abadiaspora yononekara, si ukuvuga ngo baba babivye, oya. Umuntu afata inzu akageza mwene wabo udafise umwanya canke nawe ufise umwanya, hari ubuhinga tukurusha, inzu ukayica kandi umukunda utanamwivye. Rero byatumye n'ubucuti abantu bafitaniye mu miryango bukomera, kubera ubu. Mwene wanyu umubwira ati genda muri BMBC undabira aho bagejeje. Mugabo abazi ko atakintu azobazwa cotuma ubucuti bufitaniye na mwene abari Buraya bwononekara. Rero ni ibintu vyiza cane, ariko baranyumviriza ntibagerageze kumvisha bene wabo na base wabo ngo badusubirire. Burya ibintu byose n'umuntu yabihamagariwe. Batwiture, tuhamaze imiryango itwituye iguma yunze ubumwe, mu gihe abashatse kuvyikorera bakavyima abahinga bacana nko mu nyuma. Wigeze kumva ati none bino bintu mwabikuye i Buraya canke nivyo ngaha? Mu bisanzwe mu Burundi niho honyene abantu bakiba mu kibanza kinini ari bake, canke hasigaye muri hake tukumbure. Nkuko tubimirizwa rero n'abarongoye igihugu, nkuko tubimirizwa nyene n'abajeje ivy'uburaro hirya no hino, nk'isosiyete no kwita iri ifata iri imbere mu byo kubaka uraro, twareza kwiyumvira ukuntu abantu benshi baba ahantu hato. Ubu rero hariho inzu usanga izoba nk'imiryango itatu, hasi ya appartement, hejuru ya appartement, hejuru ya appartement, ugasanga ufite igikoni n'ivyangombwa. Hakaba n'andi mazu umuryango umwe uzokibana mu rupangu rwawo. Rero abantu baguze amazu muri ivyo bice, nk'uko basanzwe baba bamwe i Buraya canke mu bindi bihugu, bivanye n'ubushobozi bwavyo n'ivyo bakunda. Rero urumva abantu bazohema, bararagutse, umwe wese afise jardin yiwe, arafise aho ahagarika imiduga. Sinovuga no kuri ngo ni mu bugiti, ni amazu ya kijambere ahema. Ico twagize kwari kwiga ukuntu abantu dupanga amazu neza tudasaguye ibibanza. Murabona ngaha turi, umuntu ashira imodoka zine mu rupangu rwa zitatu, ugashanga imiduga ine n'inzu ni jardin, kubera ubuhinga twazubatsemwo. Zino nzu zifise abahinga biga neza ikibanza, intunganyo yaco, ubuhinga mu kubaka, kandi bubaka inzu bivanye n'ivyo bumvikanye n'abakiriya babo. Nk'uko dusanzwe turi biro ikora ivyigwa vy'amazu, gutunganya ibisagara canke gutunganya amazu nico gikorwa cacu. Murabibona iri tongo parcelle rirarenga gato hegitari imwe. Rero twace turaba icambere twovuga ubwinjiriro bwayo. Iri tongo rifise ubwinjiriro bubiri bw'amabarabara twokwita secondaire, iry'impande rijya n'ijya hariya. Tumaze kubona rero ayo mabarabara, twace tubona ingene dushobora gushirayo amazu yacu. Niho rero aya mazu ari mu bwoko twovuga butatu. Hariho amazu y'ama appartement, ni ukuvuga n'amazu afise etage zibiri, ni ukuvuga muri iyo nzu imwe iba ifise inzu zitatu, ni ukuvuga woshobora gushiramwo imiryango itatu. Rero iyo miryango itatu uca ufata rero amazu arenga 29, uca ubona iyo miryango irimwo ngaha. Ni ukuvuga uza gusanga wababa imiryango 100, ushizeko n'iyo nzu iri ngaha inyuma ifise amapartema 31. Hariho rero n'amazu mubona ngaho inyuma yanyu, ni ukuvuga ya famiye, ni ukuvuga inzu yigenga umuntu ashobora gukoresha ari umwe. Ntivyadusavye inguvu nyinshi kuko nivyo twari tumazemwo imyaka myinshi, kuko iyi quartier, ni ukuvuga iki kigwati twagitunganije haheze imyaka irenga nk'umunani twubakira abandi bantu. Ni ukuvuga kumenya ivyo dukeneye ngaha ntivyadusavye umwanya muremure, kandi twari dufise n'abantu twovuga basanzwe badusaba ivyo bakeneye, nivyo twanakoreye ko kugira dushobore kuronka inzu nk'iyi ifise parking ingana uku ubona yagutse, ishobora kujamwo imiduga irenga itatu, hamwe n'ubusitani ubona bwiza n'ibiti, nk'uko leta iduhimiriza gushiraho ibiti mu mazu yacu. Kubera ko amategeko ya leta aradusaba ko ahantu hose twubaka inzu tubanza kuhagirira ivyigwa. Rero twaciye twitura igisata ca leta arico OBUHA, nayo nyene OBUHA irafise igisata ca laboratoire nationale. Twarayitumye ko hanyuma iraza iratugirira étude du sol, hanyuma turabona isi yacu ubukomezi ifise. Vyaciye bidufasha kugirane, vyaciye bidufasha igihe twariko turacapura uyu mugambi kumenya inzu imwe imwe ubushobozi twoyiha. Rero ubwo bushobozi tumaze kuburonka, vyaciye bikunda ko dukora bijya mu kinyamazuru bita structure, ni ukuvuga ubukomezi bw'inzu, structure y'inzu. Rero aha inzu imwe imwe yose turayiha ubushobozi bivanye n'ico tuzoyikoresha. Nk'akarorero, murabona iyo ko ari nini cyane, ifise ama niveaux arenga ane, sico kimwe n'iyi ifise niveau imwe. Rero ivyo vyigwa twabikoresheje kugira tumenye itandukaniro y'ayo mazu dufise ngaha. Hanyuma mwavuze amabarabara. Amabarabara twaraciye, urabona ko ari abiri kandi yagutse, murabona ko arenga imetero 6. Ivyo twabigize kubera iki? Twabigize kugira abantu baba ngaha bashobora koroherwa kuhacisha imodoka zibiri zibangabanganywe, hamwe n'abantu bagenda n'amaguru bashobore kugenda neza mu mutekano. Si ico gusa, twaratunganije n'amategeko y'ababa ngaha ku vyerekeye amabarabara kugira habandanye kuba umutekano haba kuba haba na cyane cyane ku bana. Si ibyo gusa, murabona n'ama caniveaux. Ibarabara kugira ribeho kenshi usanga rikenera i caniveau nziza kugira amazi ashobore kurengana vyoroshe. Iyi parcelle yacu twarayihaye ama caniveaux akwiriye, haba ayegereye amabarabara, haba n'aya mabarabara y'iwacu twovuga ari indani, twayihaye ama caniveaux akwiriye. Vuba tugoma dutere n'ivyatsi kugira abantu bashobore kuronka n'akayaga keza, ivyatsi canke ibiti kugira iyi quartier nayo nyine ibe vert nk'uko abantu benshi ubu twabihimirijwe kubikora. Sinovuga imyaka nyezina kubera ko biva ku bintu byinshi, biranava no kuri climat igenda irahindagurika ubu, ariko urabona yuko ari inzu zubatswe neza, twavyubatse mu buryo bukomeye, muravyibonera na mwebwe. Twubakisha isima, kandi si isima iyo ari yo yose, tubanza kuyigako. Hanyuma twizeye yuko isima twakoresheje itanga iherezo ryiza, ni ukuvuga finition nziza, ubukomezi twifuza ko inzu igira izobwira. BMBC Group igizwe na sosiyete nyinshi, nivyo ikoresha abakozi benshi kandi ntibidoga. Abatanguranye nayo batubwira ko akazi kadahera, kuko hamwe huzura bamaze kuronka ahandi baca batanguza ama chantiers. Jewe ninjira mw'iri shirahamwe ntabwo natanguriye ngaha mu Gahahe, twatanguriye ku yandi ma chantiers, kuko jewe dukoranye imyaka 7. Twaje ngaha mu Gahahe tuva ku yandi ma chantiers. Kuva hatangura kugera n'uno munsi niho nkiri, sindigera ndahava. Jewe twatanguranye ndi umuyede. Ayo ma chantiers yose twaciye ko, za Bwiza, za hehe, za Miriwari, je nari umuyede. Ariko no muri Miriwari, mu Bwiza navuyeyo njisha icuma, ndi umu ferrailleur. Hanyuma ibyo kujisha icyuma, aho dushikiye ngaha mu Gahahe naho ntangura kubaka itafari, kuko twebwe batwiza akazi kose, haba gutera iripu, haba gusiga buyo, haba kubaka amatafari. Ikihari nicyo dukora, ferraillage ihari tugakora ibyo nyene. Je maze kunguka byinshi cyane, sino nabidondagura ngo ndabishobore. Je ndafise inka zibiri nakuye mw'iri shirahamwe, ndafise impene, kandi urumva sinokwirirwa ndadondagura ibyo maze gukura mw'iri shirahamwe. Iri shirahamwe rifitiye akamaro cyane, sinshomera, sindi babandi birirwa barayerera. Mpera ku wa mbere w'uko itariki 1 y'ukwa mbere nkageza ku yindi tariki 1 y'ukwa mbere ndi ku kazi. Urumva ndonka ibintu byinshi cyane, sinigera nshomera, sinigera ngira ikibazo. Je ku munsi nkorera 20,000. Ninjiyeyo nkorera amahera 3000, niyo twakorera 35, ariko ubu ngeze ku ibeyi y'20,000 ku munsi. Turi benshi cyane, ahubwo nuko bamwe nkeko uno munsi basibye. Abakenyezi turi benshi cyane dukora igifundi, nandi n'abandi bose nyene ni benshi dukora igifundi. Biroroshe, bivana no kubyishiramo. Benshi bavuga ngo biragoye, ikintu umaze kukishiramo uragikora, ubwikuyemwo ubwoba nta bindi. Kuko mu gihe ukibitangura abafundi kera bahora tubwira ngo nta mugore wo gutora umwiko, nta mugore wo gutora inivo, tukabwira ati mureke dukore n'ibyanka basi muze mutureke tugende. Umufundi asize umwiko hasi nkaho saa sita, ugaca nawe wemera kuheba kurya n'ingoga, ugaca urya n'ingoga ugaca uza ugaca utora umwiko agasanga urawufise, ugaca awukwaka nturatanga igifatamwiko. Icyo ni ikigoye, reka tutange igifatamwiko mugabo mutureke, ni kazoza k'iwacu igifatamwiko. Ico gicibwa n'abafundi bagenzawe, ni agacupa bagurira si ikindi. Aho rero wa wundi uguriye icupa acagira icyo aca kwiyemeza kukwiza, aho uri hose aguma gukurikirana. Hama rero ndakiye teba ndabimenya no kwatirwa na radiyo BMBC Group bati abakiriya bacu bareme, kuko dukora ivyo tuzi, tumaze igihe kinini kandi dufitiye ubumenyi n'ubuziranenge eka n'uburambe mu kazi, kandi ngo n'uwuriha buke buke ntiyitinye ahawe ikaze. Bwa mbere abakiriya ba BMBC Group, bwa mbere bamenye ko BMBC iriho kandi ko ipanze, ico kirahambaye. Urumva ntitugurisha ivyo tudafise, ntidusezerana, ntitugurisha amajambo. Umugambi wose tubabwira bwa mbere barinze bawumva, uburiho uba watangwe canke naho ufite ibyangombwa vyose kubaho. Naho sindabwira indi migambi myinshi tuzoraba mu mwanya wavyo, ariko nta mugambi n'umwe twababwiye utari kuraranguka. Hanyuma ntacyo twabasezeraniye kitari kuraranguka. Ikivyemeza nuko mwansanze mu Gahahe, Diaspora City Gahahe, muna tugomba twinjiza abantu mu mazu yabo. Nta rubanza dufise n'umuntu n'umwe wo ngaha, n'uwo tworugirana si uwo twadupfuye ngo twamushikirije ikintu ciwe. Bose mbere jo aho kera hazoba inama y'ukuntu bazokwinjira, tugaga muzoparika uku, muzokinira ngaha, kubera amazu menshi araheze akeneye abantu ko bayabamo. Rero bwa mbere tubamenyesha ko abifuza kutwitura, abatwituye bwa mbere barabizi ko tudasedarana ivyo tudafise. Abifuza kutwitura bashaka kuhishikira nkuko mwahishikiye megamenyesha makuru, bakaraba nimba ivyo tuvuga ari vyo, nabo baje mu ruhongore rw'abandi bantu bariko baronka service zo kubaka nziza cyane zirimo ubujyajya. Ndanakubwira yuko twege mbere ubu dufite n'amazu azimbutse cyane atari ama etage mu zindi projet. Usanga umuntu agura inzu nziza ya kijambere atari etage ku buryo buri citse cyane ufatiye ku ibintu bigeze mu gihugu. Abantu bose batwitu.